Мордовияын муніс «Играй, гармонь» фестивальлӧн гала-концерт. Сы вылӧ воисны республикалӧн быд пельӧсысь гудӧкӧн 170 сайӧ ворсысь. Медся ичӧтыслы 3 арӧс. Пырӧдчисны и семейнӧй ансамбльяс. Колӧ пасйыны, мый тавося ыджыд гаж сиисны Семьялӧн волы. Ӧттшӧкыда шылад, енбиалун да ворсан ног вуджӧ кӧленаысь кӧленаӧ. Воысь во сцена вылӧ петӧны унджык и унджык ворсысь, на лыдын и том йӧз. Быдӧн на пиысь енбиа да бура кужӧ ворсны гудӧкӧн. Фестивальлӧн гран-при вичмис Прохор Рапинлы, коді 5 во нин ворсӧ гудӧкӧн. Сійӧ кутас петкӧдлыны чужан республика ставроссияса челядьлӧн мӧд фольклориадаын, мый мунас Казаньын юнь тӧлысьын.